أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагас аммаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», – илан абун. Жив витӀунгилаха, аммаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дол лъикӀал тӀабигӀатал камил гьаризе. Мисалалъе, цо чиясул букӀина цо кинаб бугониги лъикӀаб тӀабигӀат, гъоб тӀабигӀаталъул камиллъи кинаб букӀунеб бихьизе гьабизе витӀунго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀатта сахаватавла вукӀуна чи, бахӀарчиявла вукӀуна чи, цинги цойги лъикӀал гӀемерал тӀабигӀатал рукӀуна, хӀалимлъи букӀуна, хӀеренлъи букӀуна. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас аммаго гъолъул камилаб, ищун тӀасияб рахъ бихьизе гьабизе витӀун вугин жив. Нилъеда лъала аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀаталъул сахавалъи бихьизабизе кканани, сахавалъи гъос бихьизабураб куц, бахӀарчилъи бихьизабулеб бакӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бахӀарчилъи бихьизабураб куц, хӀеренлъи бихьизабизе кколеб бакӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀеренлъи бихьизе гьабураб куц, гъолдаса тӀаде хӀеренлъиги бахӀарчилъиги цойги тӀабигӀатги инсанасда бихьизабун бажаруларо. Нилъеца щиб гьабилеб? Нилъеца доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бихьизабун тараб тӀабигӀат, доб нилъеда хӀалкӀвараб къагӀидаялда кквела доб тӀабигӀат, нилъер тӀабигӀат берцинлъи букӀине. ГӀайшате, разияллагьу гӀангьа, цӀехон буго доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀат кинабин букӀараб. ГӀайшатица аммаго, разияллагьу гӀангьа, нужеца Къуръан цӀалуларищин, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀабигӀат Къуръан букӀанин. Мисалалъе, доб Къуръаналда цинги аварагасул бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул сифатазул бицун кинабниги Къуръаналда гӀемер буго бицараб жо. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون», рохел бугила муъминзабазе. Кинал муъминзаби дол? «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Гьединал муъминзабилаха какилъ хушугӀалда ругел муъминзаби. Жедеца хушугӀ буго, диналъул вацал, нилъ Аллагьасда цере чӀун ругел гӀадилан нилъеца как бай, нилъ Аллагьасда цере чӀун ругел гӀадин. Додинал муъминзабазе рохел бугила, доб тӀабигӀат берцинлъи буго чиясул. Нилъеца как кин балеб, диналъул вацал, щияв чиясда лъала. Гьанчи гьадаб тӀабигӀат нилъее щвезе кканани, доб «الذين هم في صلاتهم خاشعون» ила абураб, цинги нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола. Сунда хӀалтӀи гьабизе кколеб? Нилъерго ракӀалда хӀалтӀи гьабизе ккола нилъеца. РакӀ бацӀцӀинабизе ккола. Нилъер ракӀила абураб жо буго, диналъул вацал, кинабниги нилъер къаркъала контролировать гьабулеб, доб информация кьолеб бакӀ буго нилъер ракӀ. ГьабсагӀаталда босанани, инсан цого вукӀуна, гъуждул бетӀер, хӀатӀал, кинабниги жо инсанасул цо букӀуна. Вахъун чӀараб мехалъ, гьагъав как балев чи вукӀина кӀиго, цого къагӀидалда къуллаги вукӀина дов, цого къагӀидалда эхеде вахъунаги вукӀина дов, амма дозул какида гьоркьоб букӀуна зоб ракьалда гӀадинаб батӀалъи. Щай, цояв вукӀуна жив Аллагьасда цеве вугев гӀадин как балев, субхӀанагьу ва тагӀала, цояв вукӀина жиндирго бугеб малги рикӀкӀунаго как бала. Доб малги рикӀкӀунеб, доб Аллагьасда цеве чӀунги гӀадинаб, нилъер хӀалги бачӀине гьабулеб бакӀ буго, диналъул вацал, нилъер ракӀ. Доб ракӀалда хӀалтӀи гьабизе ккола инсанас. Доб ракӀалда хӀалтӀи гьабунани инсанас, доб Къуръаналда рехсараб къагӀидалда: «قد أفلح المؤمنون», рохел бугила муъминзабазе, «الذين هم في صلاتهم خاشعون», доб жедер какилъ хушугӀалда рукӀунелла абураб тӀабигӀат гьасие щола. Доб цо тӀабигӀат берцинлъи буго досул. Цойги буго Къуръаналда хъван, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, долъуго продолжение буго, «Валлазина гьум гӀанил лагъви мугӀридун». Гьединал муъминзабазеги рохел бугила хӀажат гьечӀеб жо лагъвияб. Цинги кин абилеб, хӀажат гьечӀеб, цинги пайда гьечӀеб жоялдаса жал руссун чӀарал муъминзабазеги рохел бугила. Хал гьабе, диналъул вацал, нилъеда лъалеб жо буго, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «Балаул инсан минал лисан», инсанасе балагь бугила мацӀалдасан. Гьанчи нилъ хӀажат гьечӀеб, нилъее кколареб жоялде гьоркьоре лъугьинчӀонани, нилъ гъолдаса руссанани, нилъееги рохел буго, гъобги тӀабигӀат берцинлъиялъулъе ккола. Гъоб киса кӀудияв вукӀарав ракӀалда гьечӀойда, гъов устарасул цо мурид вукӀунго, печ, гъоб печалъул басандизе гьабула, гъоб, гъолъу гъоб терет кколеб, гъоб нуцӀа басандизабула. Гъосо басандизе гьабулеб мехалъ, гъобаса гъосухъан банги ун чӀехьон бачӀун буго гъоб терет къватӀибе. Гъо устарас ан буго гъов муридасде, гьабичӀого таниги бегьулеб жо гьабунанийила абун буго, ккезего кколареб жо кколинха. Хал гьабе, диналъул вацал, нилъер гъодин буго гӀемерисеб. Нилъеца гьабичӀего гьабизе кколареб жоялде гьоркьоре лъугьиналъ, хӀажат гьечӀебщинаб жо тӀаде бачӀуна нилъеде. Гьелцинги нилъеего кколареб жоялде гьоркьоре лъугьине бегьуларо нилъ. Кколелда кӀалъазеги ккола, диналъул вацал. Кколеб жо буго, исламалъе нилъехъан гьанир кӀалъаялдалъун кинаб бугониги пайда кколеб бугони, нилъ кӀалъазе ккола. Амма, диналъул вацал, нилъер гӀаксаб бугоха гъоб. Цинги исламалъе кколеб бакӀалъ кӀалъан бажарулеб гьечӀо нилъеда. Нилъеего цинги хӀажат гьечӀебщинаб бакӀалъ гаргадун бажарулеб буго нилъеда, гьеб тӀабигӀаталъул нилъер бакӀ хисизе гьабизе ккола. Жинде щайила абураб суал букӀуна инсанасул, цо исламалъе гӀоло кӀалъазе кканани, хӀатта нилъеда лъала дагӀват гьабизе цадахъ итлъайила абунани, дие кьураб суал буго, жив щибиланги абунила мунго вачӀинев. Гьадинго, мисалалъе, цо чиясде тӀаде кӀанцӀизе вагъизейила цадахъ чи вачине кколаро, гъол цо гъодинаб хабар чӀваниги рачӀуна гъол аскӀоре чагӀи цинги кумек къваран бугищила. Диналъул вацал, исламалъе гӀоло ккола хӀалтӀи гьабизе, питнаялъе гӀоло гуро. Цойги буго Къуръаналда абула, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Валлазина гьум лиззакати фагӀилун». Гьаб буго нилъеца доб рохел ругел муъминзаби руго гьал. Жидеца закагӀат кьолел муъминзабазеги бугила рохел. Хал гьабе, диналъул вацал, закагӀат кьунгутӀиялъул букӀунеб зарал. Мисалалъе, мал бугев чияс закагӀат кьечӀонани, гьадасул гьадаб боцӀуца гӀарасат майданалда гьадав чи мерхьунев вукӀунила. Нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, закагӀаталде бахараб мал бугонани, закагӀат бахъизе ккола чияс. Гьагъаб закагӀат бахъичӀолъиялъ ракъдаллъи тӀаде тӀамула, гьадав чи вуго мискинзабазул мал ккурав чи. Бахъизеги бахъун, диналъул вацал, гъоб закагӀат машгидалде бачӀине кколаро, мадрасалде бачӀине кколаро, амма агьлу бугеб бакӀалъе жедецагоги кьун, хотя бы жедеца гьаб кьунила абураб информация гӀаги букӀине ккола. Цинги закагӀат кквезе бегьуларо, гьеб закагӀаталъул отдельный жо буго. ЗакагӀат кьоларел чагӀазеги рохел букӀунищха? Гьаниб Къуръаналда хъван буго, «Къад афлахӀал муъминун», муъминзабазе рохел бугила, жедеца закагӀатги кьолелха. Цойги буго, Къуръаналда абула, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Валладина гьум ли фуружигьим хӀафизун», гьединал муъминзабазеги бугила рохел, жедеца жедер гӀаврат цӀунулел. Сундаса цӀунулеб? Мунагьалде ккеялдаса, мунагьалде рачиналдаса. Гьебги тӀабигӀат берцинлъиялъул жо буго, диналъул вацал, инсанас живго цӀуни. Сундаса цӀуни? Зинаялде ккеялдаса цӀуни. ЦӀуничӀонани, гьагъаб тӀабигӀатги инсанасе букӀунаро. ГӀолохъанго чи зинаялдаса рикӀкӀалъичӀони, диналъул вацал, херлъида рикӀкӀалъизейила гъочӀезе кколаро. Херлъида гъос щиб зарал гьабилеб? Гъосул берзул зина букӀуна, пикруялдалъун зина гьабула гъос, щайин абунани гъоб гӀолохъанго босараб гӀамал гъос толаро. Гьелъ, диналъул вацал, гӀолохъанаб мехалъ, къуват бугеб мехалъ, гъо мехалъ ккола нафс квегъизе инсанас, гъобги тӀабигӀат берцинлъиялдасан буго. Гьединго Цойги Къуръаналда абула буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Гьединал муъминзабазеги рохел бугила, жедеца аманатги цӀунулеб, къотӀиги тӀобалел. Хал гьабе, диналъул вацал, ахирзаманалда нилъер умумуца цо жо бицани цоцае, диналъул вацал. Гьас вачӀинеги вачӀун рагӀи кьунани, гъосул гъоб рагӀи холароан, гъос гъоб тӀобалаан гъоб рагӀи. Мисалалъе, кигӀан кӀудияб даран букӀа, кигӀан кӀудияб къотӀи букӀа, нилъер умумуца гьабулаан кӀалалдалъун. Жинца кьела я жинца бачӀина. Нилъер къо кибе ккун бугеб, диналъул вацал? Нотариусалдеги ун хъвазе ккола буго, цоцазда гьечӀеб божилъиялъ. Вообще нилъеца хъвазе ккараб цо къокъа буго баккун, цо хӀайваналила гурун гъозде абизе жоги лъаларо, гӀадамахъа малги босун, гъо малги хвезабун рахчулел. Кидальщикалха. Гьагъал чагӀи сабаблъун, диналъул вацал, общий бусурбабазда гьоркьоса аманат хун буго. КъотӀи тӀобала гьечӀо. Щай тӀобала гьечӀеб? ГӀумруялъ хӀалтӀиги гьабичӀогон, гьабизе ниятги гьечӀогон, гьабуразул мал квана ругьунаб цо къокъа гьоркьоб хӀалтӀиялъ. Гьал чагӀаца, диналъул вацал, доб гӀарасат майданалда гьал бусурбабазул цоцадехун пикру хисиялъуги гьаз кьезе буго жаваб. Доб жедеца аманат хвезе гьабиялъуги, цойги хӀалихьалъиялъуги. Мисалалъе, гьаб нилъеца гьабизе ккун бугелъул, гъодинал чагӀи раккиялъ, цо определённый нотариусалде ун хъвалеб жо, гьаб кинабниги жоялъул жавабчилъи дозда тӀад букӀине буго, щайин абунани доб тӀабигӀат берцинлъи, диналъул вацазда гьоркьоса тӀагӀиналъе сабаблъун ккарал чагӀи гъо руго. Гьединго абула буго доб Къуръаналда, нилъерго тӀабигӀат берцинлъиялъул бицуна: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون». صدق الله العظيم. Гьединал чагӀазеги рохел бугила, жедеца какида тӀадчӀей гьабулеб. Какалда тӀадчӀей гьабулеб. Диналъул вацал, нилъер как буго аслу. Как нилъер камиллъун батанани, нилъер цойги гӀамал гьабулеб хӀисаб нилъее бигьалъула. Нилъер тӀоцебе хӀисаб-суалалъе босулеб жо буго фаризаяб как. Гьалда тӀадчӀей гьабизе ккола нилъеца. Нилъеца кин гьабилеб гьалда тӀадчӀей, диналъул вацал? Рес ккани жамагӀаталда бан. Рес ккани, заманалда бан, гӀужда бан. Жиндир цо мукъсанлъи бугодан проверка гьавун жого. Проверка гьавизе вачӀун аскӀове. Какида тӀадчӀей гьабизе ккола, диналъул вацал. Кутакалда кӀвар кьезе ккола какие. Мисалалъе, рачӀинеги рачӀун, кин абилеб, гъобе цо хьвагӀун цо кӀиго ракагӀат, ункъо ракагӀатгун ун, данд кколаро, диналъул вацал. Суннатаб как ккола базе, гъобги тӀабигӀат берцинлъиялъул жо буго. Нилъер фаризаяб какалъул цо мукъсанлъи кканани, суннатаб какалдасаги босун лъола гъолда. Гьединал чагӀазе бугила рохел доб гӀарасат майданалда жедеца какида тӀадчӀей гьабулеб. Суал кьеха, диналъул вацал, щивав чияс жиндего, жинца какида тӀадчӀей гьабулищ? Нилъ сапаралъ ина рукӀуна, какил заман щола. Рокъове щведал базейила тола. Рокъове щвезегӀанав хутӀизе вугев, диналъул вацал. Машгидал руго, заправкабазда руго машгидал. Кирго руго, руссун гъорегун, бан каккун анани щиб лъуне нилъее? Какиде ккола кутакалда кӀвар кьезе. Гъоба цо къиса буго хъван, диналъул вацал, цо гӀолохъанай гӀадан хун йиго. Гъой гӀолохъанай гӀадан юкъун йиго гъой. Юкъулеб мехалъ гъолъул вац вукӀун вуго гъой юкъула цадахъ. Гъой юкъун лъараб мехалъ гьасул таргьа, гъоб цо гӀарцаралеб таргьа бортун батун буго гъоб жанибе. Гъол гӀадамал инегӀанги чӀун, цинги гъозие авара гьабичӀого, гъос жинцаго бухъун буго хоб, гъоб жиндирго таргьа нахъе босе. Гъосда гъоб хобалда жаниб батун буго кутакаб цӀа рекӀуна. Гъов цинги гӀодун, цинги гъоб букӀухъе гъобги вахчун, эбелалде аскӀове вачӀун вуго жиндирго. Гьас абун буго эбелалде: «Гьай жиндир яцилан буго, кутакалда лъикӀай гӀадан йикӀанин. Гьалъ кинабго жо тӀобалаанин. Гьалъул дуда лъалеб цо кинаб бугониги гӀамал бугищил?» абула. Гъой эбелалъ абула: «Гьелъ дила гӀужда как балароанила. Как балеб гъолъ гӀужда балароанила». Хал гьабе, диналъул вацал, какго баларел нилъер диналъул вацал, рузманалдего рачӀунарел нилъер диналъул вацал, гъозул доб хобалда жаниб щиб хӀал букӀине бугеб? Гьелда ургъизе кколарели, херал чагӀи, диналъул вацал, нилъер гведе кӀанирги чӀун цо-цо чи сигарет бухӀулев вукӀуна. Ургъизе бажаруларогоха. Жинца какида тӀадчӀей гьабилин, жинца доб хобалда жаниб щиб гьабилеб, суал щай кьолареб? Уже ращдал тӀерхьун, ращдал щиб, доб хобалда жанисан кверал гурен раккараб жого гьечӀеб даражалде щвараб мехалъ. Нилъеда Аллагьас бихьизе гьабула буго, диналъул вацал, лъимер холеб куцги, херав чи холеб куцги, нилъ гъолъ росула гьечӀо. Нилъ гъолъ росе ккола. Нилъ гъолъ росичӀонани, нилъее хӀисаб захӀмалъизе буго. Гьел ругила гьел варисунал. Щиб дозие щолеб ирсалъе? Жидее Фирдавс щолел, гьел гьенир абадиялъ рукӀине ругел, гьел ругила гьел муъминзаби. Гьанчи доб Фирдавс щвезе кканани, диналъул вацал, нилъеца бицана муъминчиясул букӀине кколеб тӀабигӀат. Доб тӀабигӀат цӀуничӀонани, диналъул вацал, нилъее доб Фирдавсалъул доб ирс щвей цӀа захӀматаб жо букӀине буго. ЦӀунизе ккола доб. Аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъее вуго витӀун дол камил гьаризе, аварагасабухъе дол тӀабигӀатал камил гьаризе. Нилъер дол тӀабигӀат камил гьаби кин бахунеб доб? Нилъер доб тӀабигӀат бахуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннаталда гӀамал гьабиялдалъун. Щив чи вугонанигила, жинде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вихьизе вокьарав чияс досул суннаталда гӀамал гьабейила, довгун цадахъ вукӀине къваригӀарав чияс. Хасгойила абула буго суннат хвараб бакӀалъ, суннат кколареб бакӀалъ гьадаб бацӀцӀи гьабейила суннат. Щайин абунани, доб аварагасул чӀаголъийила дов хун хадусалалъ, досул суннат чӀаго гьабиялдалъун бугила нилъее. Щив чи вугониги жинца гьединаб суннат чӀаго гьабурав чи, гьев вугила жинца хӀакъикъияб чӀаголъи гьабурав чи. Нилъеда лъала, диналъул вацал, гӀемераб буго нилъеца цӀунизе кколеб суннатаб, цинги гӀемераб лъикӀаб гӀамалал руго хӀалтӀизаризе бегьулел, амма ахирзаманалда нилъер халкъалда гьоркьоса эркен ккун, эркен ккун тӀагӀуна руго дол. Ищун цо ракӀалде щвезе гьабизе бокьараб жо буго нилъее, нилъер чи вукъиялъул иш. Нилъер, хал гьабе, диналъул вацал, жаназа букъулеб мехалъ чи вачӀунар. Жаназа букъизе колонна инаб букӀуна. Гьанчи гьел гведе кӀанир рукӀунел чагӀазда квеш кканиги ккечӀониги батӀалъи гьечӀо, лагъараги эхетун рукӀуна гъал гӀадамал. Жаназа букъизе рачӀунаро. Жаназа букъиялъул, диналъул вацал, жиндирго хасаб даража бугеб жо буго доб. Жаназаялда цере ун, хадур ун, додин рилълъанхъун, цинги доб хвел-хобалъул пикру гьабун, доб буго кутакалда кӀудияб даража бугеб жо. Жаназа букъизе, диналъул вацал, рокъов чи хутӀичӀогун киналго рачӀине ккола. Аварагас нилъеда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бихьизабун бугогури жаназа букъулеб куц. Нилъ гведе кӀанирги эхетун щибула букъизе жаназа инаб. Гьанчи цинги гьав пакъир гьагъаваги эхетун, зигаралде вачӀуна, цо кӀудияс дугӀа гьабейила, гьавлан 20 сон бугев чияс абула, сагӀатца гьавлан кӀудияс гьабейила дугӀа. Жинцаго дугӀаги гьабе, диналъул вацал, гъолъул адабалъан буго гъоб. Аслияб жо буго, диналъул вацал, жаназа букъизе рачӀа. Нилъ гӀисинал лъимал гуро. Нолъни букӀана кӀиго тухум бугелъул дагьал чагӀи, 15-20 чи, 5000 чи вугеб бакӀалъ жаназа букъула. Нужеда нужго хвезе гьечӀелищ кколеб, диналъул вацал? Нуж гьелда ургъуларели, жаназа букъизе рачӀунарого, гведе кӀанги цӀун халкъ. Лъалаги буго чи хвей. Молодёжилабги группида, жамагӀатилабги группида, сахал тӀатӀала реханани группида 500 чи вуго. Неужели гьениса 100 чи вачӀине бегьуларев, 200 вачӀине бегьуларев? Амма нужеда лъай, диналъул вацал, цо къоялъ нужер жаназаги добе, дирабги ха батӀалъи гьечӀого, ине ругел доре нилъ. Цин жаназа букъиялда гӀахьаллъи гьабе, зигаралде нуж инчӀониги батӀалъи гьечӀо. Жаназа букъизе рачӀине ккола. Нужерго лъимал ругьунаре, лъимал ругес лъимал раче цадахъ. Гьа, жаназа букъизе рачӀунаро, хадур зигаралде хьвадула эркейилан, цинги хӀинкъун хажув хвани жиндир зигаралде вачӀинаревин чи. Цо нилъеда лъала, диналъул вацал, доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъеда бихьизе гьабураб тӀабигӀат. Доб аварагасул, доб УхӀудалда досул ца бекана. Досул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ца бекиялде тӀаде ищун гъосие хирияв инсул вац, О, ХӀамзат чӀвана. Долдаса захӀматаб къо дов аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀаде бачӀунги гьечӀо. Досул жиндирго вацгӀал чӀвана дова, дов аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доба гӀемераб зарал ккана, асхӀабзаби чӀвана, лъикӀа-лъикӀал лебалал асхӀабзаби чӀвана. Гьеб мехалъги доб би чвахун, къечон, цинги гьададинаб хӀал бугеб мехалъ, доб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб дагьаб мегӀералде нахъегӀанги къан, асхӀабзабаца абуна досде, дозие дугӀа гьабейила дол чагӀазеха. Гъоз гьабун бугелъул аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зарал. Аварагас щибилан абураб? Аварагас абуна: «اللهم اهد قومي», жиндир къавм тӀобитӀейила, «فإنهم لا يعلمون», гъозда лъаларила гъоб. Гъодин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеца щиб принцип ккун бугеб? Гьевила жиндир эмен хведав вачӀинчӀила, гьев цо пуланаб жо ккун букӀанин гьоркьоб. Гьасие буго шанс щун гъосул хварав чи вукъунгутӀизе. РачӀине ккеларищха, диналъул вацал? Лаб гъалатӀ нилъеца гьоркьоса бацӀцӀине ккола. Чи хвараб мехалъ, гӀадан, цониги чи вачӀун. Чанги случай букӀана, дова чи вукъула, дунлъидал гъорукъула вугев. 15 чи вачӀун. Цо-цо мехалъ 20 чи вачӀун. Лагъадиланги абунха. Гьеб буго, диналъул вацал, бусурбабазулги цӀураб, лъиде бугониги мунафикъилан абунани гъочӀвазе тӀадеги кӀанцӀулев, гьадинаб росулъ ругеб жо нилъер гьаб. Хадусалалъ, диналъул вацал, нилъеца чи хвараб мехалъ, гьанисан объявитьги гьабизе буго чи хванила. Нилъеца гъоб чи вукъилелде бачунеб зикруги бачине ккола. Гьанив щуго-анлъго чи гурев, цо кӀиго кӀодоги гурев гьанив гӀодов вукӀине кколеб зикруялда, гьанибе жамагӀат бачӀа. Бачун зикругун, нилъеца гъов чи нухда лъезе вуго аккуратный хӀалалда. Цинги нуж жигаралде аниги инчӀониги нилъее батӀалъи гьечӀо. Гьаб гъалатӀ нилъеца биччазе бегьуларо. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьизе, мекъаб жо мекъалъунги бихьизе. Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб нужееги, хадуб киналниги муъминзабазеги гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннатги цӀунун, гъолда нахърилълъине иманги къуватги кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.